on. DM1 Auto. He has strong leadership skills and expanded his expertise. Good morning, madzuka banji konse kumene inuyo muli. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yeah, ndithu takulandira ndithu pa Malawian Cameras pamene tipatsane ma update okwana 10 lero kuti nkhondo lero lingati pa day number 76. Yeah, that's day number 76 ya nkhondo. That is miezi iwiri ndili mu wachitatu ndikuti tili ndi masiku 16 mu mwezi wachitatu. That means 2 months and a half, if I'm not mistaken. Yes, 2 months and a half, because 2 months 60 days, then now we are on 76. So tipatsene kuma update 10 apa tingokhanga tikwangule like kupanga cover chilichonse like imene chikuchitika lero kuti lero pa day number 76 ku dziko lonse lapasi kukuchitika zotani. So first of all tiyambe pano ndi post number 1 imene a Trump lero ndithu ika chithunzi pa truth, the social truth pa page pawo. Chithunzi chimenechi ayikapo, I mean chimene chimuchionacho. So caption yawo imene ayika akuti calm before the storm. Akuti kudekha kaye mphepo ya nkhondo isanaumbe. So meaning kwena kuti aliyese force ndolomwe kuti nkhondo ipitilira pamene. So update number 1 ndi imene ndithu picture yo ndi ya AI komano akuti calm before the storm. Ayikangati mbuzo akakhanga kunyanja wamkulu wina wankhondo, you know, Brad Cooper. So nziri imene so ya ndi message imene bayo khati imene. Imene ndi message. Okay? Chithunzi yo ndi message. Plus ayikaso message yo it is calm before the storm. Number 1, update number 1. Update number 2. America yapempha UAE kuti ilande Kark Island. Kuja kumachoka mafuta a Iran 90% kuja. Iran yapempha UAE kuti alande kumene kuja ndithu. I don't know kuti how komano iwo angwame kuti mupite mukalande Kark Island ichi. So Kark Island, I mean ndi lifeline pamoyo pa Iran. We don't know tiona zosatala zake kuti zikhale zotani. UAE ivomera ipita nanga koma ndi mission yono kuti Iran izalola kuluza moyo koma napenepo. Remember before pamene America nkafunika alandepo anawuza kuti ku UAE wondeti so kukhaso kumeneko mafuraso. I mean inu mulanda athuwa mulanda komana uko zimene ngapanga uko mabene ngaponyo uko ndoti UAE yo si, I mean so kukhaso kana kali kosomeneko nankhana mafuta simuzaona so dontho kumeneko. So America ganizoti ingouza UAE kuti ndi imene kagwira ntchito yo. I don't know kuti muna make Iran ikamabwezera zisakhalenga kuti yapangisa ndi America koma ikhanga yapanga ndi UAE zanu si mnapita ukalanda Kark Island. So anyway, my Americans for injila now. So update number 3. America ikukonzekera zo kusonkhanitsa makomando onse makomando. Tikamati makomando. Akulu ankhondo. Anadira, anamaliza. Ikukonzekera kusonkhanitsa amene kuti apite mu dziko la Iran ndi akalande uranium. Akamutenga uranium. By the way, yuyamba janakanika iyitso kana kukonzekera number 2. Komano the risk mission. The mission yo imene yopya kwambiri yaba iliba jopyeso imene ndithu mwazi ukheselwa ngati zitakhale kuti zathekabe. Number 4 lero kuli bwanji. Number 4, Iran ikutulutsa lero
system ndondomeko ya amene anthu azilipirira pa Strait of Hormuz. America nakuti okay, amene ayesa amene angaduse pa Strait of Hormuz ndikumalipira amene yoyo ndiye kuti timpasa ma sanctions, timpasa zipalo amene pamene Iran yati no ife tikupereka abele tikurulutsa abele list odusa abali sazilipira. That's it. Chabwino zinthu zuri zosiyana zosiyana zezo. Chabwino update number 5 ikuti bwanji. Update number 5 ikuti blockade ya America ija yabweza mafuta a Iraq kunyanja kucha ura utsepo a Iraq 78%, maships 78 a Iraq kwabweza Iraq yakwela njani kwabweza nditu moti 89% ya mafuta export otumiza so kuti wafuna yake makutumiza kuti akagulitse kuna wake abweze lose 89% ya mafuta sana agulitsidwe yaluza kwambiri. Iraq yaluza kwambiri. America nkhondo mupanga ndi Iran mukalanga Iraq. Chabwino so 89% maship nditu 70 maship nditu 78. Chabwino economy kononga kwa economy sinkhaniso ya maloto yako muzi kuchitika nditu Iraq. Chabwino update number 6 chi steamer cha America chi USS chi Gerald R. Ford chimeji chabwerera kwa America. Chabwerera kwa America after masiku kwana 326 imene ili mnyanja koma imene ikulenga kuti ndi longest deployment in 50 years. Like chakhalitsa kwambiri chiri koenda muzaka 50 after nkhondo ya Vietnam. Icho chakhalitsa kwambiri sinakhale kukoenda kwambiri kuposa pa miji yakhalira pa chabwerera khondo kumesa ngati ujeni andani awa Pete Hegseth ndamene thama kachilandira pamene chimabwerera fuso ndino kuti kuma nkhondo awati sinate koma chabwerera kunyumba chi USS Gerald R. Ford. Chabwino update number 7 ikuti chani ikuti lero Israel yaphulitsa midzi yokwana 5 mu dziko la Lebanon. Yes, pamene dzulo payikidwa okay, tena kuti ceasefire yapangidwa extended for 45 days. Kuti yayi ceasefire kupitirirabe mpaka pakhale 45 days. Koma still dzulo kulenga ceasefire lero kukaphulitsa midzi yokwana 5 Israel imene. Chabwino remember kugaza so chimodzimodzi apostle wankulu amene vice wagulu la Hamas yes komanso dzuloso komanda wa Israeli ku Lebanon waphedwaso. So it's like zinzwiri pakumveka sikuti kwaphulitsidwaso ku Israeli pena pake komano akaniza kupita. So mfana malo akuti ndi sensitive. So anyway zikachitika tikupatsana. So bantu kungumenya mawu kathomba kazambiri. Chabwino imene update number 7 pamene ndithu Israel ikupitiliza ndithu kuphwasula even entire ceasefire ija panalibe ceasefire Israel ingopitilizabe kupanga zimene kupangazo. Israel sikufuna ndithu nkhondo ite. Update number 8 imene tunayi panopa ndi nkhani yokhuzana ndi Iran kutenga nawo mbali mu FIFA World Cup imene idzachitikire ndithu kwa America. Kucha sema pamasankhiro sema iko swabweza so enaso amene ndithu kuna ku Mexico.
So anyway, panopa akuluakulu a FIFA akukambirana ndi ndi akuluakulu a team ampira tsopano ku Istanbul kuona kuti nangapene tipange bwanji pamene issue imeneyi yakhala ili mu question kuti kuti zikhala bwanji pamene mayiko awiri akumenya nkhondo, mayiko awiri omwemonso akamenyenso mpira. Amen. So yeah, muli mosema koma nkhani imeneyo mabe FIFA inanena kuti pavute pasavute tivomera. Iran ikuyenera kuti imenye nawo. Update number 9 imene ikunena kuti Iran ena kuti ili ready kukambirana ndi ma-Americans koma sakwakhulupirira ma-Americans. So the most important issue right now is the question of trust. We cannot trust Americans at all. So everything should be exact. Everything should be defined very clearly before we can conclude a deal. Iran is ready kukambirana ndi ma-Americans koma sangakhulupirira. Ma-Americans sungakhulupirira kumene. Olo iniyo ndine tikudziwa zimenezi. Every time akambirana basi boom. Zare boom. Khanga kuti ni game yake imongo pusitsana basi. So Abbas arakachinda amene amkhazimiza kuti anyways fine mano. So number 10 ndi sopano ndi nkhani khuza tingopanga samale ungokwangula kuti a Trump apanga post chithu chawo chijam khanga kuti nkhondo ipitilira khanga kuti akudekha kaye pano pakuzizira kaye number 2 Trump omwe afuna UAE kana Karichi Island funa kuibwereketsa UAE kenako Strait of Hormuz pakubweretsa sipano pakubwera ndondomeko kuti yolipirira Iraki America yaononga 80% ya mafuta okagulitsa anzawo kwabweza mashipi awo 78 zosayenda tindi USS Abraham Aford yabwerera ku America after 328 days. Komanso Israeli ikupitiriza nkhondo after ceasefire ya 45 days yadzulo imene ayikidwa. Iran ili ready kuti ikambirane ndi ma-Americans koma sikwakhulupirira. So that's it. Day number 76 lelo akuti calm before the storm, or the storm itself. Tikuza nzosatira zake mene zingakhalire kutsogolo kuno. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.